Wih, guys. Gila guys, kaget saya main dalam ini. Alah, guys. Yang 3 meter. Bruh. Aduh, kalau gede sih diambil. Sedikit mah, aduh. Oh. Jauh. Bruh. Ampun aja. Mani nyeak lah. Mani nyeak. Narik kamu mani nyeak. Pun nyungsep.
Balik mang, mana kos kiwai? Saya lepasin lagi aja, biar lestari. Biar lestari itu, biar berkembang biak terus, biar bikin pusing yang mancing. Ay, bang, luka ya, non. Alhamdulillah, badot guys. Mana iya kayak kecolok. Oh jero sih. Lu ngelep bang, lu ngelep, lu ngelep. Tilu, tilu, lu ngelep begitu. Iya langsung can biak acan kenur. Mantap guys, lunglep guys. Sugan teh golosom. Orang teh kos gitu Mana? Hah? Dia bawa sapotong. Hah? Bawa sapotong. Kacau ini. Kayaknya korban predator ini guys. Soalnya umurnya panjang kayaknya. Bruh. Kurang jeruk mana? Cheers ya. Bacayan
Aduh, liar ah. Jero-jero ya ampun. Kira aku kudu 10 meter. Udah terus pokoknya. Berarti anu cicing teh no umpanan itu. Bruh. Ganas. Rada badag sih euy. Oke lah kalau rada badag mah. Alit pakai heula. Tapi nah itu sejenis ikan itu. Oh iya, ikan. Bruh. Hmm. Ah, aing. Kakang ngadon ngalahan beureum.
Hiji emang. Bawa naik hiji teh awakna sapotong deh. Awakna sapotong. Oh. Aneh. Jadi tunduh bawaannya. Tarikannya mau mantap. Lauk berem teh serut. Bruh. Perlawanannya kurang. Bruh. Aduh. Kacau guys, kaget sampai kepental itunya jualannya. Belum ketangkap lagi kalau nggak mah, aduh. Bruh.
Bruh. Baiklah, di Toha. Keluar sampai di pinggir lain. Oke guys, kita sudahi saja perburuan kita untuk hari ini. Pokoknya lumayan seru hari ini. Serangannya banyak di kosong. Udah gitu, ini hujan udah mulai mendekat guys. Dari ujung udah kelihatan. Mending beres-beres dulu aja guys. Kita closing dulu. Oke. Ini untuk hasilnya guys. Pokoknya mah merdeka lah, berwarna. Ikan masnya lumayan gede-gede, dapat dua sama bawahnya dua. Sisanya ramein aja. Baikkan itu kali ya. Oke. Kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, kita jumpa lagi di